najszczęśliwszego Panie, prominencie łaski Bożej, pozwól, by Ci hołdy złożył Kasanowa, Wenecjanin. Pisarz, lekarz, mędrzec sławny, mistrz wojennej inżynierii, budowniczy, znawca dziejów, służyć Ci talentem pragnie. Dwory całej Europy biły się o moją radę, ja u Twoich stóp ją kładę, cześć oddając Twoim stopom. Chyba mnie nie słucha wcale bękart, kazi odczyń, chudzi twarz, trety na wzrok ospały, wasal matki w czarnej sukni. Szczyna wele złotogłowi, świte, rechot i brzęk kufli, klącą się szkarłatem głownią, ściga oczy czarnych żółwi. Ten mi harca w piwie nurza, ten przedrzeźnia w oczy dmucha, wrzeszczy rozwyczona służba, to nie dwór, to piekła kruchta. Lud nasz jest dziki, lecz genialny i nie chce rad talentów obcych. Słuchaj, jak nasze brzmią organy i głosy, mamy gościa chłopcy, hymn poddany. Od pokory akord do potęgi, od szaleństwa akord do geniuszu, od ogromnych niechów instrumentu do ogromnych architektur duszy. Chórem wyższe fugi brać rejestry, wiąć murali tonów chórystyny, rozmuchiwać nad głowami przestrzeń, śmiać się z ziemi, wyższe brać draminy. Puszczać się na dźwigniach interwałów i szyderstwem złocić łeb genialny, a przetoczy się nad światem szałek orgi na organach, hymn oddanych. Giacomo Casanova, dyplomy swoje schowaj, wyjmuj pałkę! Ty śniewak nad jebaki, więc pokaż co potrafisz. Masz tu lalkę. Miałem mniszki rozpalone w święto masek sztucznych ogni, wdowy stare i bogate, którym jowisz pieści łona. W turniejach salonowych mój grotołas pokonywał jurność szlachty i stan gretów. A z Giacomo Casanowy przepowiednia wieloryba uczyniła króla kretów. Więc drążyłem korytarze, ślepo błądząc w lepkiej ziemi, gdy nade mną brzmiały drżenia homoseksualnych ważek. Podróż karczma w wielkiej sali, gdzie się klacze grzały w pianie, parowały prześcieradła. Stropy zapłodniały, huczał czarny piec gliniany, purpurowiał trzon, purpurowiał trzon, purpurowiał trzon, twarz bladła. Niosłem moją matkę starą na ramionach jak ćmę wielką, przeglądając się w jej oczach zobaczyłem w nich poczwarę. Wreszcie z tobą, moja lalko, miłość jest samotnym szczęściem po popisach samczej mocy. W wyziębionej sali zamku pieszczę cię jak myśl się pieści. Jestem czuły, jestem drżący. Nie opuszczę twego wnętrza, lalkę z lalką złączyć lepiej. Twoje ciało, moja lędźwie, wszak ten sam lalkolep lepił. Lody mórz i śniegi planet krzepną nad szaleństwem królów. Dalej nie ma już gdzie jechać. My przetrwamy ból i zamęt, wypełnieni sobą czule, zasłuchani w chórów echa.